Tulai takin Asbury Theological Seminary a revival om chih ziakin lawmte toh ka va hawl lel ua. Revive ding tua. Naupa Sangpi. Ai no, kou teng Munglei. Va hoh ka hi ua. Ya, ya, a mun ka tung ta ua. Ai, tua Asbury Theological Seminary a revival tung chih dan om ziak a. Tua huai suk a tengteng. Ei, a hou tak i line ahi mai ua. Hi ua. Kou leh a lawmte toh. Mun a haw sawm. Student te priority pia chih ziak a. Haw dek ka hi ua, hiai tengteng. A ki line ahi mai ua, mai sung a lou hou ta. Mipi hichia dim mai ahi a. Hiai biakna lut ut a. Khenkhat te'n dakkar 2, dakkar 3 ka ngak chi tel ua. Himahleh Pathian a dangtak mahmah ding ua, tua tantan ngak zaw ai chia. A queue a ki line. Hichia ki line tou dem dom lailai tel ua. Hiai pen a main chapel ahi a. Tamzawte sung a kilut thei kei a. Hichia polam a kingak. Pathian a dangtak. Khovel se mahmah chih lai leh Pathian a dangtak i chi zah. A om zaw lai thil thupi mahmah. Chih lou a dang gen om kei a. Hichia ngak lai ka hi ua. Kou kei lou, mi tampi. Hiai lam a leh. Hiai lam pang a leh. When I look behind me, he's there. But if I do, he's gone. As soon as I accepted God into my heart, Hey, lawmte, lawmte. Hello, hello. Hey. Tua kou hiai ka line pen uh leh student te neuchik pai masa di chia. Hamphatna piak ziak uh hia. Hileh mi tampi'n sawtpipi ngak lai chi ua. Tua dan din mon om lai ka hi uh. My God, that is who you are. This space has only been happening because God has reminded us about who He is. Because we're so quick to forget. We're so quick to. His presence is the biggest gift we have. And yet we see the fruit, we see temptation, we see things that look shiny, and we say, "I'm gonna take a bite of this fruit." Fruit momentary instances. You'll try to refresh yourself from striving. But in Christ Jesus, He gave a good gift, and He's worthy and willing. I turned to heaven and spoke your name into the night. Then through the darkness, your loving kindness, it tore through the shadows of my soul. Oh, yes, you are. Then came the morning. It's yours. If you need to be refreshed, I would invite you just to open your hands in front of you as a gesture of faith to receive. Let's invite him to come. Jesus, we Tulaitak a hiai leh Asbury Theological Seminary a revival om chih ziakin kei leh ka lawmte leh ka zi ka va ua. Hiai mipi tampi takin a ngak ua. A sunglam a ong chia kilut kei pan a kou a lut kin, biakna leh phatna va nei kin. Tua inn lam zon ding a pai nawn dek ka hi ua. Kei a pen thu tuam hi lai. Huai a pan a mi kizom tou hita. Hichi tuk a mi Pathian itna leh Pathian a dangtak a lunggulh America khangnou leh khangthakte chizah leh nu leh pate um lai hi. Inn lamte a ding a ngaihtuah tuak ka sa mahmah. Ei lamte'n biakna bang kingaihsak nawnlou tampite ki om ta. Himahleh hichi a dangtak thak thei, kingaihtuah thakin, ei lam leh phawk, kiphawk thak thei din kingaihtuah leh chih hi ka lungsim uh lua ziak a tua bang video ka hon la ka hi ua. Hibang tua dan hi mai chih ding hi, kitam petmah. Hiai mun a nek Salvation Army te'n a free ahi chia. Hiai ki mai hi ua mi kiphalna hi a thupi mahmah hi chia, mipi a gilkial a dangtak a om kha leh chia. Nek ding hi chia hawm mai ua. Mi kipiak zohna hi thupi chih di hi, etton tak mi tampi om. Hi chia kilain in gilkial leh dangtak om ten va kilam mai. Nuai lam.